joto fungkaham lamsogo ani YouTube channel hingke bayarok tini ang kokborok sodrama khailia tini hingke blog phunuk risiwana hanai norokno blog phunugui tongo hingke naidi ani phantok chara khlaimani bwsak naithok keblai kaham ke achai tongkha norok thangnai previous video rogo nukhana ang phantok chara khlaimani obono achai tongkha tini ang joto bayarokno clear khe sanai ani o channel wngkha kaisa blog channel ni bisingtwi no ang kokborok sodrama rok khlaio just entertain khainani bagui norokno hingke khoroksa munai ano comment khaimani tongo bai nini content slai di hinai hingke bo clearly ingya kho saimanya kho haini bagui bono ba ang sanai ani o channel wngkha kaisa blog channel ni bisingtwi no ang kokborok sodrama phunugo norokno entertain khainani bagui hingke joto bayarok norok clearly saimang khana tabuk ani obo blog channel ni bisingtwi no ang kokborok sodrama khaio hingke tabo ang phungni mui songranai puila tomato alu fulkobi kosoi ruwi akran ruwi thogui phungni mui song tongo hingke mui songmani pore ang thangnai sakao terrace exercise khainani bagui tei morning walk rok khainani bagui taigo hingke tabo fulkobi mui no puila songui nagra kha hingke songmani pore monkha hingke thangnai tang kenaro video no full and chim paithak jora joyawi nai tongdi obo hingke pias ni je o blai tongmani obo no mosodeng khainai hinai mosodeng khainani nai tongota. A few minutes later. Finally guys ani fulkobi mui monti ngi tongkha ta stuff make mongkhai no ang kariwi sakao thangpai sinai hingke norok background no sound rok khnai tongna outside ni kisa ignore khaidi norok no koijao tabuk ke phungni mai mui rok songbai kha ke tabuk thangnai sakao kisa moni wa khaina bagai ke phungo no moni wa khaina hai to mani ke papuru ni bit paparo phungo moni wa khaina to mani ke ni thunani kisa leri thata haini bagai to basi malia ke tabuk mai mui mobile kha ba tabuk thangnai sakao moni wa khaina bagai ke nai tongli tabuk thanglai sinai sakao oi nang thangnai phadi ning baba no sawdi khulugya kudoga sakao sokikha satung no kolong to ha to nai bi sabo jo se ang khaprom nai khaisik nai ke yesko adi kashi gerona tabuk hingke ang puila exercise khaina garanai exercise khaimani pore khasik sinai guys kisa exercise khaimani ke haino o jaga no kisa khagya ke tabuk ya o jaga mo ke guri ui round nai lama rogo khaprum ya phono o saka bo no khlai lai sang kun fru kai to thango gallery rogo ke tabuk ke oro khanyai tini ke thanglia himlia kisang oro kono bisik exercise ro khaje wata nya o sapcha khawono ke lama ro thangna ke to jere gana hedi ba bezal ya hedi ba gai aso thangna ya kon furusini gallery o thangdawo ke o jaga mangno bisibak sani exercise ro khlaije wata ke tabuk 10 bar round garana nai tongdi
haike kabrum kake dosra undo ke tatisha uzon kombi una hima tongo ke tabuk kabrum kongko dosra un kaya ko apa pun botam zaring tongo tenka guys 2,000 years later. Tabuk hingke diporni duita tamai dongo hingke o jagao kaisa problem ngi thangka gari bai scooty thutai lai kisa problem ngi thangka ta hingke ang chana mu chungo no bike gari scooty salngai dongo speed ke chalo yo kisa slow ke chalo ke lekin janai o jaga kobangma no problem bai kha tabuk hingke phaijak chini ro manai song chini parani no borwayang khumulwng bara tongo hingke chini nogo berai tongnani phaikata jongbai gana gana no borok bor nogo borok haike tongna ringyang atunya yango hingke chamu thungi rekha borok no kharna bagai manai songno tamoni bagai hingke borok diponi macha jagya je fungo samani sifu hingke ba diponi chacha jagya hingke mayo khuijak tongnani cha khari rohosina hani chamu thung tongmani ta. Hey guys, jotono no shari kaham ge tabuk charik ni bagai mami songna bagai asujak ang gitini ang tamu songnai hingke pun bahan songnai ke haini bagai pias rok rawi dongmani amse pura mokol mokti phai mokol yok sukata ekdom ge tabuk mosla rok akorok beri khai tongo hi ke pun bahan ito objek bising sikui ko ge songnai ang tabuk pun bahan ge norok phonogane mokol suka ge nai jomdi sodrama nainani mujung jago hine gyang norong tesa kokborok sodrama khlai phunongnai romantic set kai set mohai khlai phunongnai ta ge norok chajakha hingke ke like didi ge tesa ang norong phunona hingke bo like didi tai ko ge ani mui bu muting dongkha ge ang tabu gorom rok rnai muyo iko buti rok rui kisa peda hai mane sebal dedek tokata kita gorom botok baikha kita bo gorom no muyu khiklai risnai ke sap nonggai karisnai ta ke las paithak jora nai toma bagai joto ani viewers rok no belai khe hambai mariwo tamni bagai ke no ano logiri tongmani bagai ke angno rong sanam sungomo haike ano salbrum no logiri tongdi support khai tongdi ke angbo aske no bukha tongthogo aske no mane tam chana ekdom hamjak mani teu phayo taibo gas no jotono no horka ham